بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله يا رحمن يا رحيم أمبني segala kehilafan kami, maafkan segala kekeliruan kami. Bimbing kami semua dengan cintamu, dengan rahmatmu, sehingga kami merasa nikmat di jalan kebenaran dan kebaikan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, ampuni segala kesalahan kedua orang tua kami. Kami yakin kedua orang tua kami pernah menangis demi kebahagiaan kami, pernah sakit demi kebahagiaan kami, pernah gelisah demi kebahagiaan kami. Kami sebagai anak tidak mungkin bisa membalas segala kebaikannya. Kami mohon ya Allah, ampuni segala kesalahannya. Muliakan kedua orang tua kami di sisimu. Masukkan kedua orang tua kami dalam surgamu. Naungi kedua orang tua kami dengan cinta dan rahmatmu. Sebagaimana mereka tidak pernah lelah untuk menyayangi kami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, karuniakan kepada kami anak-anak yang salih salihah, anak-anak yang sehat, anak-anak yang cerdas, anak-anak yang bisa menghadapi tantangan zaman. Jadikan ya Allah anak-anak dan keturunan kami menjadi cahaya kubur setelah kami berpulang, menjadi jariah setelah kami bertemu denganmu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami yakin cepat atau lambat suatu saat kami akan berpulang kepadamu. Engkau masih memberikan sisa umur kepada kami. Berikan kekuatan agar sisa umur ini menjadi umur yang berkah. Umur yang membuat kami semakin rindu kepadamu. Umur yang membuat kami semakin engkau ridhoi. Ya Allah, andai satu saat ruh dan jasad kami berpisah, panggil kami dalam keadaan husnul khatimah. Wafatkan kami dalam keadaan husnul khotimah. Jadikan kematian bagi kami istirahat dari kepenatan dunia. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina azabannar. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.